قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны экинчи халифасы Умар асгьабаны, шонуна байлавлу болгъан сыйлыкъланы гьакъындан болажакъ, къардашлар. Иншаллагь, гележекде муну гьакъындан подробный насигьатлар этежекмен. Нечик де шунда ону сыйлыкъланы гьакъында бир-эки гьадислени хабарын айтгъан заманда шуну гьакъында айтмакъны гёрдюм, къардашлар. قال علي رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Али асгьаба, Аллагь разилиги оьзюне болсун, айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп эшитдим: عمر بن الخطاب سراج أهل الجنة. Умар асгьаба женнет агьлюлени чырагъы деп айтып, шу сёзлени айта туруп эшитдим деген бир керен Али асгьаба разияллагьу ангьу оьзюню къырыйындан ёлдашларына. فبلغه ذلك فقال, бу хабар Умар асгьабагъа етишди. Умар асгьабагъа бу хабар етишген заманда, Али асгьабаны ёлу, арада заман гетип, Али асгьабаны ёлукъгъан заманда Али асгьабагъа айта бу: أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Шу мени гьакъымдан сен айтгъан гьадисни сен оьзюнг Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп эшитдингми, яда нечик эшитдинг деп айтып, Али асгьабагъа сорады. Ва айта: قال نعم, мен шу гьадисни Пайхаммар алейгьиссалам оьзюню авзундан айта туруп эшитдим деген. О заман бу айта: اكتب لي, Пайхаммар алейгьиссаламдан эшитгенсен бу гьадисни, олай болгъандан сонг сен бир кагъызгъа муну яз. فكتب بعد بسملة هذا ما ضمن علي بن أبي طالب لعمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أن عمر بن الخطاب سراج أهل الجنة. Олай болгъандан сонг сен бир кагъызгъа яз. Аллагьдан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан Али асгьаба айта туруп эшитген эди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп Али асгьаба эшитген эди. Умар асгьаба женнет агьлюлени чырагъы деп айтып деп, шу кагъызгъа, сен шу эшитген затны кагъызгъа язып магъа бер деп айтды. Гьали муну тилевюне гёре, къардашлар, Пайхаммар, Умар асгьабаны тилевюне гёре Али асгьаба шу гьадисни язып берди. Бу кагъызны алгъан заманда Али асгьаба айтды: اجعلوها في كفني, мен оьлгенден сонг гебинимни арасына саларсыз шуну деп айтды. Аллагьны алдына баргъан заманда шу сёзлер Аллагьны алдына магъа бир шагьат болгъан кюйде, далил болгъан кюйде, шу язылгъан кагъызны, женнет агьлюлени чырагъы деп айтагъан кагъызны, онда Аллагьны алдына баргъан заманда, онда ёлукъгъан заманда шуну бармагъа сюемен, мени къыйыныма гебинни арасына саларсан деп айтды. Гертиден де, китапларда алимлер айтагъангъа гёре, къардашлар, Умар асгьаба женнет агьлюлени чырагъы болар йимик, исламны нюрюн бу ислам динге гирген сонг яйылма башлады деп айта айрыча. Гьали муну гьакъында айта, къардашлар, арба гюн болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам дуа этген, хамис гюнюне Умар асгьаба ислам динге гирди деп айтды дей. Бу ислам динге гиргинче алдын бир алимлер айтагъангъа гёре, бир гюн алдын Пайхаммар алейгьиссаламны атасыны къардашы Гьамза гиргенде, бир алимлер айта, уьч гюн алдын гирген дей. Тек, къардашлар, Умар асгьаба ислам динге гиргинче алдын онча халкъ булай кёп гирмей болгъан. Амма Умар асгьаба ислам динни къабул этген заманда Ибну Аббас разияллагьу ангьу айтагъангъа гёре, Маккада мушриклер айта эди: انتصف قوم منا. Умар асгьаба ислам динни къабул этген заманда бизин халкъыбызны яртысы бу якъгъа бакъды, бизин халкъыбыз эки бёлюндю деп айтды дей. قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу Умар асгьабаны сыйлыкъ гьакъындан хабар айтып, онда бир байлавлу болгъан хабарны гьакъында сёз этип айта: دخلت الجنة, мен женнетге гирдим, فأتيت على قصر من ذهب. Женнетге гирген заманда бир алтындан этилген уллу къала бар эди, шо къаланы янына гелдим. алейгьиссалату вассалам. Шо къаланы янына баргъан заманда сорадым деп айта ондагъылагъа: «لمن هذا القصر؟ Аллагьу Таала бу къаланы ким саялы онгаргъан?» — деп айта. О заман магъа айтды бириси: «لرجل من العرب, араплардан бирев бар, Аллагьу Таала шогъар шону онгаргъан», — деп айта. О заман Мугьаммад алейгьиссалам айта: «قلت أنا عربي، لمن هذا القصر؟ Мен де арапман. Аллагьу Таала шу къаланы кимге онгарды?» — деп айтып сорадым дей. Экинчи гезик. Экинчи гезик мен берген соравгъа гёре магъа айтды дей: «لرجل من قريش, Къурайш тухумдан бир адам саялы Аллагь муну онгаргъан», — деп айтды. Сонг уьчюнчю гезик дагъы да айтдым дей: «أنا من قريش, мен де Къурайш тухумлуман. لمن هذا القصر, бу къаланы, женнет ичинде уллу уьйлени Аллагьу Таала ким саялы онгаргъан?» — деп айтды. «قالوا لرجل من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. Мугьаммад алейгьиссаламны умматындан бир адам саялы Аллагь муну онгаргъан», — деген. Шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам менмен. «لمن هذا القصر, бу къаланы Аллагьу Таала ким саялы онгаргъан?» — деп айтып сорадым дей дёртюнчю гезик. О заман магъа жавап берип, мен берген соравгъа жавап бере туруп айтды: «لعمر بن الخطاب رضي الله عنه, Хаттабны уланы Умаргъа, Умар асгьабагъа Аллагьу Таала бу женнетде бу къалаланы онгаргъан», — деп айтды. Шулай, къардашлар, оьзю сав заманында Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню сёзлеринде Умар асгьабагъа да, башгъалагъа да шулай женнетлеринден сююнч хабарлар бере туруп юрюген, къардашлар. Шулай сыйлы асгьабалардан бириси болгъан. Бу Умар асгьабаны гьакъында сыпатлай туруп айта: Умар асгьаба бийик, гьали къуватлы, къудратлы адам эди. Оьзю де булай бек къоччакъ адам, къоркъув деген затны билмеген, бек къатты, бек къоччакъ адамлар дюр эди Умар асгьаба. Гьали Умар асгьабаны байлавлу болгъан хабарны, бир хабарны гьакъында хабарлай туруп, Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта: «نظر النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен Умар асгьабаны бетине къарап иржайгъан. Умар асгьабаны бетине къарап иржайгъан заманда Пайхаммар алейгьиссалам Умар асгьабагъа айта: «يا ابن الخطاب، أتدري لم تبسمت في وجهك؟ Сен билемисен, – деген, – мен сени бетинге къарап иржайдым. Шону сен билемисен?» – деген. Умар асгьаба айта: «الله ورسوله أعلم, Аллагь да, ону элчиси де бек биле, мен билмеймен, неге сиз мени бетиме къарап иржайдыгъыз», – деп айтды. Бу сёзлерден сонг Пайхаммар алейгьиссалам айта: «إن الله نظر إليك بالشفقة والرحمة ليلة عرفة وجعلك مفتاح الإسلام». Аллагьу Таала Арапа гече болгъан заманда бир керен сени бетинге оьзюню рагьмусундан, языкъсынмакъдан къарагъан эди. Аллагьу Таала сени бетинге шу Арапа гече рагьмусундан, языкъсынмакъдан къарагъан заманда, къарамакъ булан Аллагьу Таала сени ислам динни къапуларын ачагъан ачгъычларындан бир ачгъыч этди деп айтды. Гертиден де, Умар асгьаба ислам динни къабул этгинче алдын, къардашлар, бу асгьабалар, булар ислам динни яшыртгъын кюйде яя болгъан. Умар асгьаба ислам динни къабул этген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа айта: «Я Расулаллагь, шу биз уьстюнде юрюп турагъан ёл шу герти гьакъ ёлму?» – деп айтып сорадым дей. О Пайхаммар алейгьиссалам да айтгъан: «Бу ёлубуз герти ёл», – деп айтып. «Герти ёл буса, неге биз яшыртгъын этебиз, ачыкъдан неге этмейбиз?» – деп айтып, къычырып, бары халкъ къоркъуп тартынып турагъан заманда биревден тартынмай, ачыкъдан ачыкъ Абу Жагьлны уьюне барып, Абу Лагьабны уьюне барып, Маккада Къурайш тухумдан уллу капирлени, мушриклени уьйлерине барып айта болгъан: «Мен Умар ибн Хаттабман, мен Мугьаммад алейгьиссаламны артына тюшюп ислам динни къабул этдим», – деп айтып, ачыкъдан ачыкъ гавурлагъа, капирлеге бусурманлыкъны аян этмеге башлагъан дей. О саялы бугъар айта: «Аллагьу Таала Арапа гече болгъан заманда сагъа рагьму булан, языкъсынмакъ булан къарагъан эди, рагьму булан къарамакъ булан ислам динни къапуларын ачагъан ачгъычлардан сени этди», – деп айта. Ибну Аббас радияллагьу ангьу дагъы да бир мунда байлавлу болгъан бир сыйлы гьакъында эсгере туруп айта: عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта эди: ينادي مناد يوم القيامة أين الفاروق؟ فيأتي بعمر إلى الله تعالى. Ахыр къыямат гюн бир къычырагъан адам къычырар, бирев тавуш этер: «Къайда гьакъны да, ялгъанны да арасын айырагъан адам къайдадыр?» – деп айтып, шулай тавуш гелер дей. Шулай тавуш гелген заманда Умар асгьабаны алып гелер Аллагьу Таала оьзю арив гёреген, тийишли болгъан ерге. Гелген заманда бу тавуш айтар: «مرحبا بك يا أبا حفص, эй Абу Гьафс». Умар асгьабаны башгъа аты болгъан, къоюлгъан аты болгъан, Абу Гьафс деп айтагъан. Хош гелдинг, маргьаба, гьей Абу Гьафс, гьей Умар асгьаба, деп айтды дей. هذا كتابك إن شئت فاقرأه وإن شئت فلا. Бу дюньяда сен этген бары амаллар язылгъан кагъыз, китап. Шо китапны сен сюйсенг оху, яда сюймесенг охума. فقد غفرت لك, гьакъ билен мен сени гюнагьларынгны гечдим деп айтды Аллагьу Таала. Гьали Къуранда Аллагьу Тааланы гьакъындан геле булай бир Къуран аят бар. بسم الله الرحمن الرحيم. فعال لما يريد. Аллагь оьзю сюйген затны этеген Аллагь деп айта. Биз гьакъыл табатып ойлашып болмайгъан затны эте Аллагьу Таала. Гьали Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда ислам динни оьзю арив гёреген суратгъа гийирип, бу ислам динни сёйлетир дей. فيقول الإسلام, ислам айтар дей: يا رب, я гьей Есим Аллагь, هذا عمر أعزني في دار الدنيا. Бу Умар оьзю сав заманында дюньяда мени сыйлады, мени оьр этди деп айтды дей. فأعزه في عرصات القيامة. Я Рабби, гьей Есим Аллагь, ахыр къыямат гюню Арасат майданында шу дюньяда шу мени сыйлагъан йимик, оьр этген йимик, Аллагьым, сен шуну оьр эт дагъы, сен шуну сыйла дагъы деп айтып, ислам дини айтар дей. Шо кюйде, къардашлар, ахыр къыямат гюн болгъан заманда ислам динни оьр этемен, Аллагьны сёзюн оьр этемен деп айтып, шолай оьр этме айланагъан адамлар да Аллагьны алдында шу Умар асгьабаны аты сыйлы болгъан йимик, шу адамланы атлары сыйлы болажакъ, къардашлар. فعند ذلك يحمل على ناقة من نور. Шу сёзлерден сонг муну нюрден этилген бир арив тюени уьстюне миндирер дей. Шо тюени уьстюне миндирер, муну уьстюне дагъы да эки нюрден этилген халатлары болуп, арив халатланы гийдиражакъ дей. Шу къайдада муну сыйлар, сыйлагъан заманда 70 000 малайик Умар асгьабаны алдына юрюр, оьтер. 70 000 малайик оьтген заманда бу бир тавуш гелер деп айта. ينادي مناد يا أهل الموقف. Къоюгъуз деп айтар. Анас разияллагьу ангьу, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадисни айта, къардашлар. Умар асгьабаны, Умар асгьабаны башгъа асгьабалардан сюймеге тарыкъ, къардашлар. Гьали Анас айта болгъан: من أحب عمر عمر قلبه بالإيمان. Умар асгьабаны ким сюйсе, шо Умар асгьабаны сюйген адамны юрегинде Аллагьу Таала иманны къурар дей. Ай, Аллагьу Таала шо адамны юрегинде иманны болдуртар деп айтма сюе дей, къардашлар. Шону йимик, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссаламны асгьабаларын, Умар асгьабаны сюйгенде йимик, Абубакар асгьаба болуп, башгъа Пайхаммар асгьабаларын сюйсе, Пайхаммар алейгьиссалам асгьабаларындан байлавлу хабарланы айта турса, шоланы яшавуну гьакъында эсгере турса, шоланы сюймеклигинден, шоланы юрегинде иман, иншааллагь, къозгъалар, къардашлар. Али асгьаб оьзге хабарда айта, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалам айта эди: اتقوا, сиз къоркъугъуз Умар асгьаба ачувланып къалмакъдан дей болгъан. Умар асгьабадан ачувланмакълыгъындан къоркъугъуз. فإن الله تعالى يغضب إذا غضب عمر. Аллагьу Таала Умар асгьаба ачувлангъан заманда Аллагь да ачувлана дей болгъан. О саялы алда асгьабалар заманында Аллагьны разиму ачувлангъанын билмеге сююп, сюйген адам бар эди буса, Умар асгьабаны бетине къарай эди. Неге къарай болгъан? Неге тюгюл эсе, бары да биле болгъан. Шончакъы да Умар асгьаба Аллагьдан къоркъа болгъан. Аллагьу Таала ачувланагъан затгъа Умар асгьаба да ачувлана болгъан. Аллагьу Таала рази затгъа Умар асгьаба да рази бола болгъан. Шону бетине къарап, Аллагьу Таала рази экен, ачувлангъан экен, шону билип бола эди деп айтма сюе. Гьали бу Умар асгьабаны гьакъында Айшат разияллагьу ангьа булай хабарны айта, къардашлар. نظرت إلى السماء والنجوم. Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны бир эди, кёкге къарап тура эди, кёкдеги юлдузлагъа. Баягъы кёкде юлдузлар санаву кёп чю, къардашлар, санап да болмайгъан, билесиз, арты ёкъ, бир кёп юлдузлар бар. Юлдузланы кёплюгюн гёрюп, къырыйында Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, أيكون في الدنيا أحد له حسنات بعدد نجوم السماء؟» Дюньяда гьеч бирев сама болурму, шу кёкдеги юлдузланы санаву чакъы савабы булан адамлар болурму, я Расулаллагь, деп сорагъан эди Айша разияллагьу ангьа. Берген соравгъа жавап бере туруп, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Наам, болажакъ. Кёкдеги юлдузланы санаву чакъы санавундан да, савапларындан да адам болажакъ дюньяда», — деп айта. Сонг экинчилей мен сорадым дей: «من هو يا رسول الله؟ Шонча кёп зуваплагъа етишеген адам, шолай сыйлылагъа етишеген адам ким болур, гьей Аллагьны элчиси?» — деп айтып сорадым дей. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Умар ибн Хаттаб». шо кёкдеги юлдузланы санав чакъы саваплагъа етишеген адам Умар ибн Хаттаб, Умар асгьаба болур деген. Ва я Айша разияллагьу ангьа, Пайхаммар алейгьиссалам агьлюсю, оьзюню атасын гёзге алгъа тутгъан, гёз алгъа гелтирген буса ярай, къардашлар. Айша разияллагьу ангьа айта: «كنت أشتهيها لأبي بكر». Эй, Мугьаммад алейгьиссаламны бекли, шо сыйлылыкъны еси мени атам Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу болгъан сюер эдим мен деп айтды. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, Айша разияллагьу ангьаны юрегин ала туруп: «إن عمر حسنة من حسنات أبي بكر». Гьакъ кюйде Умар Абубакар асгьабаны этген яхшы ишлеринден бирисидир деп айтды. Гьали, къардашлар, Умар асгьабаны этген яхшы ишлеринден бириси, Абубакар асгьабаны этген яхшы ишлеринден бириси Умар асгьаба болгъандан сонг, Умар асгьабадан таба халкъгъа шунча кёп пайда болгъандан сонг, къардашлар, Абубакар асгьабаны даражасы нечик болма герек? Гьали шуну гьакъында хабарлай туруп, бир-бир алимлер булай хабарны эсгере, къардашлар. دعا النبي صلى الله عليه وسلم لعمر. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Умар асгьаба саялгъа дуа этди дей. Гьали китапларда бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам арбагюн, среда дуа этди дей Пайхаммар Умар асгьабагъа саялгъа, четверг, хамис гюн Умар асгьаба ислам динни къабул этди дей. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам дуа этип тура эди Умар асгьаба саялгъа. Къырыйында Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу: «اللهم آمين، амин, я Аллагь, اللهم آمين. Шу Мугьаммад алейгьиссалам этип турагъан дуагъа жавап бер дагъы», — деп айтып, амин эте эди къырыйында Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу. Гьали бизде нечик бола? Жума, мисал учун, жумада бирев дуа этсе, къалгъан бары да адамлар къол-къолларын гётерип, амин деп дуа этебиз. Бирлери бола, дуа этме ярамай, бидъа, о бу деп сёйлейгенлер бола, къардашлар. Англамай къаламан. Мундан буса Абубакар асгьаба амин деп дуа эте болгъан, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам буса оьзю дуа эте эди, бу буса амин деп айта болгъан, къардашлар. فاستجاب الله ذلك. Шоланы дуасына Аллагьу Таала жавап берди. Я, муна арты булан айта: «فهو حسنة من حسنات أبي بكر وحسنات النبي صلى الله عليه وسلم». Шо Умар асгьаба ислам динине гирмек, Абубакар Сыддыкъны бир яхшылыгъы, амин деп айта болгъан чы дагъы. Ва Мугьаммад алейгьиссалату вассалам яхшылыгъы, Мугьаммад пайхаммар дуа эте болгъан о саялы. Али асгьаба, ахырынчы хабар, къардашлар, Али асгьаба разияллагьу ангьу бир оьзюне бир байлавлу болгъан хабарны айта. قال علي رضي الله عنه: رأيت في المنام كأني أصلي الصبح خلف النبي صلى الله عليه وسلم. Бу юхлай болгъан, юхлайгъан заманда тюш гёре. Мен тюш гёрдюм, мен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны артындан эртенги намазны къыла эдим. Намазны къылып битген заманда бизин уьстюбюзге бир къарабаш къыз гелди, къарабаш къатын гелди. Муну къолунда хурмалар бар эди, хурмалар алып Мугьаммад алейгьиссалату вассалам алдына салгъан. Гьали Али асгьаба тюш гёрюп тура, къардашлар. Хурмаланы о Пайхаммар алейгьиссалам алдына салгъан заманда шо хурмалар арасындан бирисин алып мени авзума салды дей Пайхаммар алейгьиссалам. Али асгьаба къарап. Али асгьабаны авзуна салгъан, экинчи хурманы алып, алмагъа деп айланагъан заманда уянып къалдым дей. Бу, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалам герти дюньягъа гетгенден сонггъу хабар. Уянып къалдым дей. وفي قلبي شوق إلى رسول الله وحلاوة الرطب في فمي. Юрегимде бек гючлю гьашыкълыкъ бар эди Пайхаммар алейгьиссаламгъа. Пайхаммар алейгьиссалам гёрмеге бек гьасирет эдим дей. Бек гючлю гьашыкълыкъ да бар эди юрегимде. Шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам юхлайгъан заманда тюшюне салгъан хурманы татлиги уянгъан заманда да авзумда да бар эди дей Али асгьаба. Гьали бу ажайып тюшню гёрген заманда Али асгьаба чыдап болмай, межитге бара Умар асгьабаны янына. Умар асгьабаны артында эртен намаз къылгъан заманда оьзю гёрген тюшню Умар асгьаба хабарламагъа деп айтып айлана тура эди дей. Шо заман, шо вакътиде межитни эшигини алдына таба бир къарабаш къызъяш хурмаларына гирип, Умар асгьабаны алдына салды. Умар асгьаба шо хурмалар арасындан бирисин алып, мени авзума тыкъды дей хурманы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюшюнде салгъан хурма нечик татли эди буса, шо кюйде татли эди шо Умар асгьабаны къолундан салгъан хурма да. Бу ерде бир ишара этмеге сюеген йимик, Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген татлилик, ислам динни татлилиги, аривлюгю Умар асгьабадан таба да геле деген зат айтмагъа сюеген йимик. Шо Пайхаммарны хурманы авзума салагъанда нечик татли эди хурма, шо кюйде Умар асгьаба хурманы авзума салгъан заманда шо хурма да шолай татли эди. Экинчи хурманы узатды дей, мени эсиме гелди, дагъы да экинчи хурма берсе эди магъа деп айтып. Магъа бермей къыйынына ёлдашлагъа, башгъа адам уьлешмеген. Мен айтдым: «Я Умар радияллагьу ангьу, магъа берсенг ярамаймы, дагъы да берген сюе эдим», — деп айтды. О заман Умар асгьаба айта: «Гетген гече Мугьаммад алайгьиссалату вассалам сагъа экинчи хурманы берген болгъан буса, мен де сагъа бережек эдим экинчи хурманы», — деп айтды дей. Ва айта: «فتعجبت من ذلك», мен бек тамаша болдум дей. Мен Умар асгьабагъа бир зат да айтмагъанман шу тюшюмню гьакъында. Мени гёрген тюшюм бу, къайдан биле деп бек тамаша болдум дей. Мен тамаша болгъанны билип, Умар асгьаба айтды: «يا علي, гьей Али», — деп айтды дей. «المؤمن ينظر بنور الله». Муъмин адам, Аллагьдан къоркъагъан адам, таза адам, Аллагьны янындан гелген нюрден таба башгъа адамланы пикруларына къарайгъан кюю бола деп айтды дей. Гьали китапларда бар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадислерине гёре биз англайбыз, китапларда бар. Бусурман адам таза, кёп Аллагьны эсгере туруп, ибадат эте туруп, гьалал ашны ашай туруп, гьалал кюйде яшай туруп, шулай яшав оьтгерген заманда Аллагьу Таала шу адам юрегине бир айрыча бир нюр сала деп бар. Тазалыкъны сала Аллагьу Таала шу адамны юрегине. Гьатта шу адам бир къырдан бир башгъа адам гелген заманда шу адам пикрусун билип болагъан кюйде. Шолай адамлардан бириси болгъан, къардашлар, Умар асгьаба. Умар асгьаба айтды дей: «المؤمن ينظر بنور الله». Муъмин Аллагьны янындан гелген нюрден таба башгъаланы юреклерине, пикруларына къарайгъан кюю бола деп айтды дей, къардашлар. Шулай сыйлы адам болгъан, къардашлар, Умар асгьаба. Умар асгьабаны гьакъында айтмагъа башласа, кёп хабарлар бар, къардашлар. Ахырда шуну айтып битирип де къояйым. Бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны янына Жабраил алайгьиссалам гелип айта: «Я Мугьаммад алайгьиссалам, сен шо Умар асгьабагъа барып айт, менден салам бере туруп, сен шогъар барып айт. Сен оьлген заманда ислам дин сени артынгда, я Мугьаммад алайгьиссалам, йылайгъанда йимик, Умар асгьаба оьлген сонг, Умар асгьабаны артындан да ислам дин йылайжакъ», — деп айтды дей. Бу сёзлерден сонг Пайхаммар алайгьиссалам Жабраил малайикге сорагъан деп айта: «يا جبريل، أخبرني عن فضائل عمر وما له عند الله تعالى». Я Жабраил алайгьиссалам, шу Умар асгьабагъа болагъан сыйлыкълар гьакъындан, шону Аллагьны янында шогъар болагъан даражалар гьакъында ярай буса магъа хабарла деп айтдым дей Жабраил малайикге Мугьаммад пайхаммар. О заман Жабраил алайгьиссалам айта: «Я Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, لو جلست معك قدر ما لبث نوح في قومه لم أستطع أن أخبرك بفضائل عمر وما له عند الله تعالى». Я Мугьаммад алайгьиссалам, биз барыбыз да билебиз, Нугь пайхаммар почти 1000 йылгъа узагъына халкъны динге чакъырып тургъан. Я Мугьаммад алайгьиссалам деген, шу Нугь пайхаммар халкъыны ислам динге чакъырып тургъан чакъы, шолар арасында яшап тургъан чакъы заман, эгер де мен сени къырыйынгда туруп, шу Умар асгьабагъа болагъан даражалар гьакъында, Умар асгьабагъа Аллагьны янында болагъан сыйлыкълар гьакъында айтмагъа башласам, шо заманда етишмес эди деген. Шунчакъы шулай, къардашлар, Умар асгьабаны Аллагьны янында сыйлылыгъы бар. Ону гьакъында айтмагъа башласа, кёп затлар бар. Я Аллагь, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам болуп, шону сыйлы асгьабаларына бирче болмагъа Аллагь, я Аллагь, барыбызгъа насип этсин. Шунда битиремен. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, бир яхшылыкъны этген заманда яхшы затны айтмакъ яхшы.